Hello, of course, to all the followers of Gambia Culture TV. We're here for another very interesting reactions of Gambians all around the world. For those commenting in Bronx, New York, we say here in Gambia Culture TV, we're getting you and always ready to share your audios. To, of course, Bamba Mass in France and to every Gambian wherever they are. From Italy, this is Gambia Culture TV. Today, we have some interesting reactions from a Gambian in New York and, of course, from others all around the world. Others talking about the presidency, others talking about the ambassadorial role, others talking about former secretariats. Well, of course, for all the interesting reactions, follow Gambia Culture TV till the very end. Listen to our audios till the very end to hear Gambians. And of course, you're always absolutely entitled and free to share your opinions here on Gambia Culture TV, because we believe your voices matters to us more than anything else. Stay tuned here on Gambia Culture TV for all the interesting reaction. Of course, now let's hear from Bamba Mass of UK, talking about the issue of Ebrima Ceesay. Of course, just apologies, the audio quality is not the best, but we will try our utmost best to ensure that we hear what Bamba Mass has for us. Let's hear from Bamba. Tapol to, ka a fo ali ye ko m na kacaa la bii Suntay koolaa. Baadiŋolu, bii somandaa m bota dookuwo la le, m be faɲandiŋo la, m be laariŋ. N siinoota domandiŋ. Around 10, half past 10, 11 maafaŋ, n na telefonoo kumata. Ŋa a juubee, n taata a je ko n doomaa le ka n kumandi, meŋ keta Ebrima Ceesay ti, meŋ ye a loŋ ko former secretary to the cabinet. Ebrima ye n kumandi, n na a faamata le. Anduŋ nte la moo kende baa le. Biriŋ a be secretary to the cabinet, n niŋ a ka kacaa. Yoo, biriŋ ŋa a la call je, n kumata, n ko a ye n doo, n kumata ko bii wo kay n dooyaa kata baake le, n batu ŋa telefonoo sika, ŋa telefonoo sika. Not knowing that Ebrima, a la musoo Kadi Fofana, wo le ye Ebrima sukusuku puru a ye nte kumandi, ye m baa neŋ, ye n deŋ, ye m baa neŋ. N duŋ ŋa a fo moolu ye n ko i ye m minaa le, m maŋ naa puru ka moo baa neŋ, m maŋ naa puru ka moo neŋ. N naata puru ka taarikoo domandiŋ ne kacaa. N duŋ ŋa a fo Ebrima ye n ko a ye ko 1 month, kari muumee, n niŋ ite Ebrima be tara la ɲoo la. I maŋ kendeyaa, bari nte be i jaara la le because nte mu i kotoo le ti. Of course, he says he's coming to narrate a scenario between him and Ebrima and said, who was one time a former secretary to the cabinet. He also said of an insult he has received via an instruction of Ebrima and says that he is not here for insult. He will never insult anyone, but Ebrima has a long battle to do with him. He described Ebrima as someone who is not healthy, of course, it could be a bit awkward in a Mandinka term, but he will try to heal him. Ebrima, i faamaa, aniŋ Baa Solo, Baa Solo Sedi, ka a fo meŋ ye Baa Solo Laybe, aniŋ nte faa, Ebrima, itolu le ka boyi ka wuli. So, ɲiŋ is very difficult for me because biriŋ ite ye n kumandi, ŋa a muta le n dookoo le ye n kumandi. Bari n be audio play la, moolu ye a moyi, a maŋ ke ko Kadi Fofana dammaa le ye nte baamaa neŋ de. Ebrima faŋo fanaŋ ye m baa neŋ de. Anduŋ, m baa Ebrima ka musoo meŋ neŋ, wo la maanoo le ye ate juwo fandi. M baa, Ala la hakoo tu n ye de. A ka m baamaa meŋ neŋ. Non, non, moo bee ɲanta wo neŋ na fo Ebrima Ceesay. Bari Sane, i ye a loŋ i ye dindiŋ saasaa soto le. Nte be i jaara la le. Haa. Wallahi, nte be i jaara la le. I ye a loŋ Ebrima, i la koridaa kono, ali la koridaa to bureŋ, i ye moolu bee bayi koridaa kono le. I ko i be finti i la buŋo kono, ite ye buŋo meŋ loo. Ebrima, ɲiŋ palaasoo, biriŋ ite ye a soto, i faritita le. I kulubaliyaata wo kaŋ. Ebrima, Faatu ye ite bondi naŋ ticin na, puru i ye bo cokoo bala, cokoo. Cokoo kankaŋo ye bo i firoo kono. Faatu ye i bondi naŋ jee, a ye i sama naŋ, a ye i ke feŋo bee ti. Bari Ebrima, ite, i ye a loŋ niŋ joŋo maŋ Ala tentu, a buka moo tentu noo. Nte Loli Fofana, astagfirullah, Loli Fofana fele m be boyi la a kaŋ. Kadi Fofana meŋ ye n neŋ, nte maŋ a loŋ. Bari Ite Ibrahima ka i la mobile dii kadi la le, puru a ye i la first wife neŋ. Ite Ibrahima Sise. N maŋ paree de. Ibrahima. Ibrahima, i tiɲaata le, bari i be daa la le. Kadi Fofana ye n baamaa neŋ, n maŋ tuusi ke a la, n niŋ a maŋ tara ɲoo la, n niŋ a maŋ tara sonka la. Bari nte te a baamaa neŋ na de. Nte be duwaa la a baamaa ye ne, Ala ye a so jaati kendeyaa la. I si a je a be ɲiŋ. Of course, Mr. Bamba Mass is trying to give a scenario in which he encountered with Ibrahima giving his phone to his wife, and then the wife receiving insult from him also. That same Kadi, he, Bamba is saying, also one called his mom and insulting him, but he said he will not respond with an insult, but rather praying for the mom's long life. That is Bamba Mass there, of course, voicing us from UK. Now, let's hear from Lamin Silla, who is in Bronx, New York, as he has some interesting advice for Gambian youths. Well, many say politicians are using the youths of this land for their own selfish interests. But of course, what does Mr. Silla has for Gambian youth, and what advice does he have for them? Let's hear directly from the horse's mouth. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ biriŋ kaatoŋ fo koyina. N be a karafuloo bee la, dindiŋ, keebaa, musu kafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadimmaa loŋ Lamin Silla, Bronx, New York. Bii n naata le ka naa n faŋo yaamari, ka Gambiya fondinkewolu yaamari, mennu be siiriŋ bankoo kaŋ, aniŋ mennu be bankoo ye banta la. Hadamadiŋo, niŋ i lafita mantaa beŋo soto la bii, i ka karaŋ kunuŋ ne la. Muŋ ne le keta kunuŋ, niŋ i ye wolu miira doroŋ, bii i si tanka noo wo mistake-olu la. Wo ye a tinna bii n be funti kaŋ naŋ, ka naa diyaamu fondinkewolu ye. N be audio-olu fanaŋ play la jaŋ, mennu ye a loŋ ko wolu mu moo loobaalaa le ti fondinkewolu ye, so-called, i ka fondinkewolu la ɲantoo le kele. Kunuŋ aniŋ bii i be miŋ to le, aniŋ kunuŋ i ka muŋ ne fo, aniŋ bii i be muŋ ne fo kaŋ. Aniŋ n be n na party leader, Ba Jai la, ka a tentu, meŋ keta Alhaji Ousainou Numkunda Darboe ti, a funtita kunuŋ, bari bunkoolu futata a ma ka taa a kontoŋ, wo kontondiroo kono, a naata diyaamoo ke jee, diyaamoo meŋ kummaayaata baake, n be a fanaŋ play la jaŋ, moolu si a lamoyi, puru silaŋ moo bee si fata diyaamoo la, moolu ka ɲoo saba diyaamoo meŋ na. Bari kumoo koyita le fer. Wo koolaa niŋ moo woo moo be a koo diyaamu kaŋ, ŋa meŋ fo n na kuma kotoolu kono doroŋ, i te agenda doo le soto, meŋ maŋ ke UDP la agenda ti. Gambia diŋolu si hakkiloo tu baake. Ntelu UDP na fondinkewolu, mennu ye a loŋ bii, n si a fo ko itelu le mu patiyo la turoolu ti. Mennu ye a loŋ ko siniŋ leadership quality be i la le, alannayaa to baŋ, soobeeyaa to baŋ, aniŋ banku kanoo to, wo moo te banna UDP kono la. Mennu ye a loŋ n jikita siniŋ, ɲiŋ ne le be ɲiŋ patiyo keetaa la, ɲiŋ ne le fanaŋ mu ɲiŋ patiyo la future leader ti. Number one, Talib Ahmed Bensouda, ɲaatonkayaa quality be a la le, a soobeeyaa be a la, aduŋ a pati kanoo fanaŋ be a la le. Yankuba Dabo, bankoo leadership quality a ye a soto le, a ye a soobeeyaa soto, you know, a ye a banku kanoo soto, a ye a pati diŋyaa kanoo fanaŋ soto. Rohey Malick Lowe, a ye leadership quality soto le, a ye a soobeeyaa soto, a be a ke kaŋ na fanaŋ, bee ɲaa be a la le fanaŋ. A ye a patiyo kanoo soto, a ye a banku diŋyaa, a ye bankoo fanaŋ kanoo soto in heart. Landing B. Sanneh, Mansa Konko. A ye patiyo, a ye ɲaatonkayaa la leadership, a ye a soto le, a qualify-ta le, a ye a leadership soto daajikoo to baŋ, keebaaroo to baŋ, pati kanoo to baŋ, banku kanoo to baŋ. Lamin Sanneh OIC, the same thing. A ye patiyo, a ye banku ɲaatonkayaa, a ye a leadership quality soto le, a soobeeyaa to baŋ, banku kanoo to baŋ, dookuwo to baŋ, a ye ŋaniyoo meŋ soto bankoo ye, m bee ŋa a je le. Bari OIC nuŋ a bi jee le, biriŋ a ye a je ko banku jee be taa kaŋ ɲaameŋ, feŋ te jee niŋ a maŋ ke tiɲaaroo ti, a resign-ta le. Honorable o ko wo le ke, moo meŋ ye a loŋ ko a silanta Ala ɲaa, niŋ i ye tiɲaaroo je, ite duŋ te a bo noo la, i daa bondi jee. So wo la Lamin Sanneh OIC, a ye leadership quality soto le. Moo jamaa, mennu ye a loŋ ko patiyo ɲiŋ kono la, ɲiŋ alifaalu mennu bii, i be ɲaato bii, ɲiŋ ne le mu turoolu ti, mennu be paree ka ɲiŋ patiyo ka a samba, samba ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be ke la generation to generation. Bari haa, The question is, jumaa le be paree la ka patience soto? Patience, sabaroo. Bari Ala buka niyo dii moo la meŋ maŋ sabari. Aduŋ m be meŋ fo la, ŋa ɲiŋ melu bee too meŋ soŋ teŋ. Ali kana soŋ i ye ali ke moto kotoo ti ka ali puuse. Ali na Mandinka kaŋ moyi de. Ali kana soŋ i ye ali ke moto kotoo ti ka ali loo ali kooma ka ali puuse. Moto kotoo puuse jamaa jamaa, a moto kotoo ka labaŋ bula la dinkoo le kono. Ali kana soŋ moo ye ali puuse. Moolu be naa la ali kooma le puru ka ali puuse. A maŋ ke i ye bankoo le kanu de. They have their own agenda. So wo la ali kana soŋ ali ke moto kotoo ti puru ka ali puuse. Atelu mu UDP la turoo le mu ali ti. Turoolu. Niŋ samaa sumanta naŋ, moolu ka meŋ parendi puru niŋ samaa jiyo boyita i ye a ke bankoo koto. Turoo, atelu mu turoo le ti. Bari turoo fanaŋ de, turoo, fuyi waati le be a la de. I ka a fuyi le niŋ jiyo boyita. Niŋ jiyo maŋ boyi bankoo la, niŋ i ye a fuyi, feŋ buka faliŋ de. Wo la atelu mu turoo le ti. Ali be loo la le fo ali futu, fo ali la fenkoo ye sii, ali kuyifu waatoo ye sii. That statement from Lamin Silla. He's of course speaking in parables today and saying, he describes some members of the United Democratic Party as great leaders and has some great leadership qualities. Cite the example of Talib Ahmed Bensouda, who he described as a great leader, Yankuba Touray, the Brikama Area Council chairman, and also a great leader, Rohey Malick Lowe, and also another great leader. But he mentioned a Mandinka proverb saying, there will always be people who will be pushing you, who will try to push you. And if you respond to them, you can fall in a ditch. And also citing example that they are the heir to the throne of the current UDP staunch standard bearers. They have to wait for their time. If they, of course, rush, they could fall into that ditch he described as being allowed to push. But rather calling on the United Democratic Party members or young politicians, he called them, to wait for their time. But more on Mr. Silla. Niŋ ali kuyifu waatoo siita, niŋ i ye ali kuyifi, ali si faliŋ, faliŋ ɲaa ɲimmaa la, aduŋ ali ye feŋ feŋ bondi wo kono, a bee si ke bankoo ye nafaa ti. Atelu mu turoo le ti. Turoo duŋ fuyi waatoo le be a la. Wo la bee ye i la fuyi waatoo wattu. Niŋ turoo la fuyi waatoo maŋ sii i ye a fuyi, a buka faliŋ de. Kaatu samaa maŋ boyi. Niŋ i ye turoo fuyi tili kandoo kono, feŋ meŋ ye a loŋ a ɲanta fuyi la le, niŋ samaa jiyo boyita. I ye wo fuyi tili kandoo kono, niŋ a maŋ faliŋ, ite meŋ ye a fuyi, i ye tawu le. Kaatu i ye a loŋ samaa maŋ boyi. N ka Mandinka kaŋ baa le fo ali ye teŋ de. Niŋ ali maŋ n na kuwo kotoo loŋ, ali Mandinka kaŋ moyilaalu ɲininkaa n ka daameŋ fo. Bari turoo niŋ jiyo kosita bankoo to, turu kendoo, because ali bee mu turu kendoo le ti. Wo la ali sabari. Fo niŋ luŋ meŋ na Ala ye meŋ harijee puru UDP be a fuyi la. Wo be a tara la sanjoo boyita de. UDP si fuyi, i si faliŋ, i si kese, i si jamba. Moo bee si nafaa a la. Wo la, ŋa a miira, Alhaji Ousainou Darboe la diyaamoo, a ye diyaamoo baŋ ne. Gambia. He said, of course, he said he's speaking deep Mandinka, detailed Mandinka, which he absolutely is, and saying that you wait for their time. Of course, wait for your time. And when your time comes, when you are put on the ground, of course, talking about rainy season time in growing, of course, of crops, when your time come, then you will definitely flourish. But when you rush and do it before rainy season time, there will be no positive yields. It's, of course, a proverb. In short, trying to call on these young politicians not to allow themselves to be pushed. If they allow themselves to be pushed, they can fall in a ditch. He rather call on them to wait for their time. Well, let's hear the final part of Mr. Silla. Gambiyankoolu de, ali ali hakkiloo tu fondinkewolu to. Atelu mennu ŋa ali bee too meŋ soŋ teŋ. Rohey Malick Lowe, Talib Ahmed Bensouda, Yankuba Darboe, Landing B Sanneh, Lamin Sanneh OIC. Ɲinnu bee mu fondinkewolu le ti mennu ye a loŋ ko bii ɲiŋ patiyo be jikira ali la baake, ka a je ko siniŋ atelu bee mu future leader le ti. Wo la ali kana soŋ fondinke barakantaŋolu, mennu ye a loŋ they don't even have no agenda, ka naa ali kooma ka ali push ko moto kotoo. Ali kana soŋ a la de. Moto kotoo ka a puuse, a ka taa bula dinkoo le kono. A ka bula dinkoo le kono. Wo la nte ŋa yaamaroo wo le soto. N lafita ka meŋ dii ali la, turoo le mu ali ti meŋ mu turu kendoo ti. Moo bee ye ali la soobeyaa je, ŋa ali la banku kanoo je, ŋa a loŋ fanaŋ ɲiŋ bankoo, atelu kono moo wo moo tambita ɲiŋ bankoo ɲaato in future, ɲiŋ bankoo be kayiroo le soto la. Bari waatoo le be a la, ali be wakkili la le, ali sabaroo taa, inna Allaha ma'a sabirina. Ala niŋ sabarilaa le mu, sabarilaa le ka nii jamaa soto. Wo la ali ke sabarilaa ti, yaamaroo meŋ be a dii la ali la, ali kana soŋ moo ye ali ke moto kotoo ti ka ali puuse. Moto kotoo puuse jamaa jamaa ka joloŋ dinkoo le kono. N si naa Alhaji Ousainou Darboe la audio play. He said he believes that this young politician he mentioned, such as Talib, such as Rohey Malick Lowe, such as Yankuba Darboe, would be great politicians in the future, but they have to wait for their time. He said, let them not allow politicians without any agenda or people without any agenda to push them into taking a drastic step that would not favor them in the future. He said when they rush, it will not be the best for them. That's, of course, the statement of Lamin Silla. Now, my question for the Gambia Kacha followers: politics, presidency. Do you agree with his opinion? Do you also believe that Talib Bensouda could be a great president in the Gambia for the future? How about Yankuba Lowe? Yankuba Dabo? How about Rohey Malick Lowe? What do you think? Well, let's hear your opinions. Do you think they will be good presidents, and why? If so, why? And how about his advice on them waiting for their right time? They waiting for the right time to come, and them being a good replacement for the current standard bearers of United Democratic Party and the party heads he described in Mandinka words. But of course, back to the question, your reaction as to whether you think Rohey Malick Lowe, Yankuba Dabo, and Talib Bensouda could be president of the Gambia. Well, this is Gambia Kacha TV. You're absolutely free to share your opinions. Now, let's hear from Bemba Drame, who has a message to a political party in the Gambia. And of course, says does not want to speak long, but has a very important advice. Let's hear from Bemba Drame, France, of course, sending it all the way from France. Duniya be daa wo daa, ni i ko moxo baa dinnolu be xa wuli. Ni i tuta sigiriŋ, i xa i baabaa le doxoyaa. Wallahi billahi tallahi. NPP dinnu, ŋa Lamin Ture la kumoo le mee, Lamin Ture a baraka baake, m be i tentu la, m be i jagi la, Ala mu i siimaayaa la. I la dindinnu, Ala kana i badali. Ala mu i baluuɲaa sooneyaa la, ka i baluuɲaa ɲiiɲaa, ka i labanɲaa ɲiiɲaa, ka ntelu bee labandi arjanna ti, kiilaa niŋ a la sahaaboolu horomoo la. Lamin Ture, m meeta kuma la, m meeta kuma la. N ka taxa le fo n ka lafi ka a loo ko muŋ na, kafoo meŋ ali kafuta a la ka kafoo meŋ loo. Kafoo meŋ ali wakilita ali baamaa la ka a taa. Kafoo meŋ ali wakilita puru i ka ali naa ali nani. Ŋa a bee ke muŋ kaŋ, ko ŋa Président Barrow le kanu, m maŋ lafi jaxo la jela ma. Wo Président Barrow niŋ wo ka moo meŋ tomboŋ a ka i ke ɲaato. Ite maŋ ke saaboo ti fo ite be moolu undermine la, ka Président Barrow undermine. Niŋ ŋa kumoo ɲiŋ bo n daa kono, i ka wo audio le kuntu, niŋ boroo ka taa Président Barrow yaa ka a fo a ye ko Bemba Dramé la kumoo le mee, i ka kari la kumoo le mee, Dabo ɲiŋ la kuwo ti be saagiriŋ teŋ ne. Bari ŋa a loŋ ne ko m be sii la jaŋ ne, bii m maŋ bula jiŋ kumoo fo la. Bari ŋa ɲiŋ fo luŋ meŋ, NPP bee le wulita ko ka Bemba Dramé la audio ɲiŋ kele. Andi i ka a kele de. Bari n ka ali je ne ko nte be looriŋ noo le to. M be looriŋ meŋ kaŋ ŋa a loŋ ne. M be looriŋ meŋ kaŋ a koyita m ma le ko fani koyi, a koyita m ma le lewu. Nte ŋa a loŋ ne m be futa la jaŋ ne. Ŋa a loŋ ne fanaŋ ɲiŋ kumoolu be funti la le. Ŋa a loŋ ne m be sii la jaŋ ne. Bari NPP la ɲaatonkoo mennu be palaasi baa doolu to, wolu tanoo le mu ɲiŋ kumoo ti, parce que itelu be meŋ kono wo maŋ ɲaŋ ka ke, itelu be meŋ kono la wo maŋ ɲaŋ ka taxa ɲaato, wo le mu NPP la kuwo ti, itelu dammaa ka ɲoo kafu ɲoo ma, i lafita meŋ na wo le ka beŋ. Bari meŋ ŋa a balafaa wo wara, kumoo ɲiŋ niŋ i ka a funtindi, niŋ i ka a kii Président Barrow ma. Président Barrow faŋ ka meŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, a la exécutifolu aniŋ a la ɲaatonkoolu, i kana wolu maxa. Président Barrow ɲiŋ ne be a bulu la. A ka a fo le ko i kana ɲaatonkoolu maxa. Bari ate maŋ a loŋ ɲaatonkoo ɲinnu niŋ ntelu be tambi kaŋ buloo meŋ na, a maŋ wo kalamuta. Président Barrow mu maaɲoo le ti, a be buŋ kono. I ka meŋ fo a ye a ka wo le fahamu. I maŋ meŋ fo a ye a te wo loŋ na. I keta mansa ti ɲaa wo ɲaa, mansa nte bankoo kumoo bee mee noo la, wo buka ke noo, niŋ meŋ ŋa wo fo a ye a ka i nene le. Ɲiŋ ka dimiŋ baake le, komi i ye meŋ fo kaŋ Lamin Ture. Ali denta kafoo la. Kuma wo kuma niŋ a ka hadamadiŋ nakati, ŋa a bee mee. Kuma wo kuma niŋ a si moo niŋ a baadiŋ kuntu, ŋa a bee mee. Kuma wo kuma niŋ a si moo la tiɲaa bankoo kaŋ, ŋa a bee mee. M be a ke kaŋ meŋ na kuwo la, wo le mu Président Barrow ti. Fo duŋ moo si Président Barrow kanu baŋ, a ka sii n to baŋ fo i ka Président Barrow fisi i naa ti? I si Président Barrow kanu baŋ, a ka sii n to fo i ka a fisi i baabaa ti? Bari niŋ i ka a je n sonta baamaa la, bari ntelu le dunta, ŋa Ala taa ka kiilaa taa, pour Président Barrow kana maloo soto bankoo kaŋ. Bari Of course, Member Dramé says he has an advice for the people of NPP about President Adama Barrow and about a statement he made earlier, which was quickly flushed out or quickly against by NPP members. But he said he knew this moment will come. And of course, this is what he saw earlier. But let's hear directly and more clearly from member. Barrow fanaŋ te ɲiŋ kalama de ko, ate faŋ be laariŋ mennu le be a undermine kaŋ, a maŋ laa wolu la de. Ntelu mennu be digaamu kaŋ, i ka ntelu mennu la audio kii a ye, i ka a je ko kana ɲinnu dankuŋ, ɲinnu be i la kafoo le tiɲaa kaŋ. Bari kafoo be tiɲaa la luŋ meŋ, ali niŋ jee maŋ janfa silaŋ de. be sii la jee le. Ɲiŋ ŋa ɲiŋ fo luŋ meŋ aniŋ bii teema, sanji 2 ka sii. Bari wo sanji 2 ɲiŋ kono, ŋa kumoo meŋ meŋ a siyaata de. Hani faŋ moolu futata Président Barrow ma, nte Bemba Dramé la kuwo la ko, Président Barrow, kafoo meŋ je Bemba nooma, Bemba be i la palaasoo le undermine la. Bemba lafita ke la président le ti. Yoo, niŋ Bemba lafita ke la président ti, niŋ a maŋ lafi ke la président ti, niŋ a be i undermine la, walla a te i undermine la, mennu wulita ka i undermine, i be naa wolu je la, n te mee la. Lamin Touré la ɲiŋ kumoo le meŋ baake, après ŋa naa continuer. Yoo. Of course, now he wants to play the response of Lamin Touré. Let's hear from Lamin Touré to understand Bemba Drammeh's message much more clearly. Baadiŋolu, m muruta naŋ koteke, ali niŋ ali baadiŋmaa Lamin Touré Brikama Darsalam. Ŋa moo doolu je le NPP la baramaa baalu le mu wolu ti bii, wolu doolu kamfaa baata le. Bari feeroolu meŋ be taama kaŋ, i maŋ a loŋ, wo le ye a tinna i kamfaata. Kaatu itolu ka mennu juubee ko wolu mu NPP-nkoolu le ti. Anduŋ wolu be m maakoyi la le puru n na candidateoo ye gaɲee 2026. Itolu ɲaa be looriŋ mennu kaŋ. Niŋ i ye wolu la kebaaroo doolu be wolu kono, a maŋ ke a bee ti de. A bee si kumoo lamoyi niŋ hakkiloo la. Doolu be wolu kono, niŋ i taata wolu la kebaaroolu juubee duuma la, wo ka meŋ tiɲaa patiyo yaa semboo warata baake. Bari wolu fanaŋ maŋ tara ɲiŋ ke kaŋ kenseŋ ke de, daliiloolu be i bulu meŋ ka i bula ɲiŋ ke la. Niŋ ite ɲaa be wo kaŋ, NPP la palaasoo be ite bulu. Ite ɲaa be wo kaŋ, ite mu NPP diŋo ti, anduŋ i lafita NPP la ɲaato taa la. Baadiŋolu, i maarii niŋ i keta moo siifaa wo siifaa ti, i be kamfaa la. Daliiloo meŋ be wo saabu la, wo le mu ɲiŋ ti ko ite ka a maarii juubee daameŋ, aniŋ i ka naa je a ka meŋ ke, i ka kamfaa noo le, kaatu i be a je la ko wo maarii mu tilimbaloo le ti. Bari hani tilimbaliyaa ti jee de, agenda le be i bulu. Billaahi, Ala ye Gambiya bankoo deemaa baake. Kuulu be waaɲaari la janniŋ m be futa la electionoo ma. Kabiriŋ présidentoo le mu baŋ, aniŋ banku diŋ kendoolu, mennu lafita ɲiŋ bankoo la ɲaato taa la, bee be a kalamuta la ko, kunuŋ kumakaŋolu meŋ ka fo n ye, yaarafaŋ ɲolu kono, kiliŋ ti jee meŋ mu faniyaa ti, a bee mu tooɲaa le ti. Ali be kuulu je la i be waaɲaari la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hani oppositionolu mennu ye a loŋ ko i be looriŋ ko itolu be President Barrow le kele kaŋ. Kuu be ke la i la kafoo kono, ali nene mee yillaa meŋ na. Wo nente baayi la de, kuu keeriŋ bandiŋo le, bari a waatoo maŋ sii puru a ye funti. Those are the predictions from Lamin Touré there, that before the upcoming presidential election, whether it is about issues of presidency or any other stuff, there will be so many revelations that will come before the 2026 presidential election. And he said earlier that there are people who are voicing out are not individuals who can help NPP win the upcoming or 2026 presidential election. Now, that was, of course, the short statement Bemba Drammeh played about Lamin Touré. Let's hear back from Bemba. Touré, m be i kontoŋ na baake, Touré Mande More. Gulloolu daa be fereŋ kaŋ, ŋa wo fahaamu baake le. President Barrow, i la kuwo ka m balafaa baake. President Barrow, moo bee buka moo kanu noo. Bari niŋ i be kafoo ɲaato, mennu ye i kanu ɲanta wolu suutee la le. Bari ke ne ko i la ɲiŋ digaamu laali ke i la executive le maka. I ka i maka daliiloo meŋ kaŋ, i jana sii wo dulaa le to. Bii maŋ bula ɲiŋ kumoo fo la. Bari niŋ i ye a je m be looriŋ noo to, n ka kumoo mennu meŋ bii a ka siyaa n na kuwo to, bari wo ka nte toora muŋ na? Joŋ be atelu kono nte la baluwo meŋ bulu la, ali a fo n ye. Joŋ be atelu kono m be laariŋ meŋ na koridaa kono, ali a fo n ye. Joŋ be atelu kono m be ŋa palaasi dii n na, ali a fo n ye. Joŋ be atelu kono meŋ nene ko n ɲeŋ ko Bemba Drammeh naamu i la koridaa kono, bari ŋa ɲiŋ baluu kaari samba jee. Joŋ be atelu kono hani ɲiŋ sunkaroo kono meŋ si a fo Bemba sukuroo fele ŋa a dii i la? Joŋ be atelu kono meŋ si a fo n ɲeŋ ka layiya mennu faga, layiya ɲinnu fele Bemba ŋa a dii i la, ali a fo n ɲe. N si meŋ tentu wo la ka a jagi, wo le mu Aji Baniko Sissoho ti. Hadamadiŋ ŋa meŋ ke, i ka wo le fo. President Barrow, i be buloo le kono, ite faŋ te meŋ kalama. Bari buloo ɲiŋ puru i ye wo fahaamu a be goleyaa la baake le. Bari audio meŋ ka a samba i ye, ka i ko ɲiŋ ke la executive le maka, i ke niŋ i ye wo fo i ye, i fanaŋ ŋa i ɲininkaa fo i ye ko bari a ka ali maka daliila joŋ kaŋ? Ite maŋ wo ɲininkaa de. Of course, Bemba Drammeh, they are saying that President Adama Barrow should recognize his true people, people who are absolutely true to him, people who are loyal to him. He said, how many people had ever offered Bemba Drammeh anything, whether it is Ramadan, whether during Ramadan, whether sugar, or whether during Tobaski time, in which they used to give people some rams. He said he has never received anything of that offer. President Adama Barrow should recognize people who are true to him. Words of Member Drammeh. Of course, what is your opinion or what is your reaction on the Member Drammeh statement? This is Gambia Kacha TV, and we're here for you.